Nabi itu kalau ngendikan kebaikan itu sampai 60 item menurut saya 60 apa? Item. Wa imatatul adza minator kan al iman gini a'laha la ilaha illallah wa adnaha imatatul adza anit terus ngendikan gitu. Tasaddaku, terus sedekah walau firsana satin senajan to sikil wedhus. Wong Arab ora tau nyebelah pitik. Dadi senajan itu cek sikil wedhus. Dadi ra kena mbok kiasno, nak ngono pitik senajan to ceker yo ora. Sebab kai malah tersinggung dul ngawur. Kias iku yo sing nalar apa? Wong Arab ku nak mayu ra nyembelih wedhus. Mulane sedekah senajan to sikil wedhus. Barang wong kiai Indonesia nak mayuran mau nyembelih pitik. Akhirnya sedekah tagade ceker. Ora ngono dul. Kiase ora ngono. Kiase ngene sikil wedhus iku ana nilaine. Lah cakar ora ana nilaine. Saya ulang lagi, Nabi itu kalau ngendikan kebaikan, kadang dalam satu majelis itu 60. Sehingga kebaikan benar-benar variasi. Kamu sudah ke walau firsana satin. Kalau kamu masak, dudoe sing akeh, ben iso ditero-tonggo-tonggo. Terus ngendikan gitu. Kalau gak bisa semua, bitol koti wajib. Sementing wajah kamu ceria, nak ketemu tong. Jadi, terus di kalimatin thayyibah dengan kalimat tutur sapa yang baik. Dan itu ya nyuwun sewu menyebut istighfar itu hanya di antara. Sekarang banyak kiai yang hanya gerakannya ngajak istighfar. Bagaimana bisa? Misalnya ke istighfar terus mbokmu ra duwe mbok barno. Wis ngerti sirahe ngeluh ra butuh kok obat. Astagfirullah, astagfirullah. Cok aku sirah kula astagfirullah. Lah itu resiko tasawuf tanpa fikih. Makanya kacau, tatanan menjadi. Tapi yang benar kan enggak? Ibumu tuh obat. Periksano. Kemudian bersamaan dengan itu kita masih istighfar karena kita tidak pernah sempurna iso ngelakoni hak-haknya ibu. Kalau tak dalam kulon namun kali, tak dalam ibu 5. Padahal saya punya tamu banyak ngaku kiai. Ibu kulon wis sepuh karena tadi nggak boleh seorang anak punya candalem lebih banyak timbang ibu karena ibu itu harus spesial. Saya berkali-kali ngomong supir saya, pokoknya nak ibu tindak rasa pamit aku. Supaya spesial seorang tua itu nak dulurku untuk pamit. Bukan karena saya ingin mendedak, supaya beda. Bahwa kelasnya ibu itu beda dengan dulu. Tapi nak ibu rasa pamit, kan kunci di bawah supir. Oh nanti isen tenan, isen itu gara-gara ngajak kiai, kiai tenan. Betul aja lu ngomong asem. Pikiran gue lagi nganggo mobil, nggak ada acara. Coba barang ke omah mobil kurang. Tapi kalau ya kaidahnya gitu ya sudah. Yang berikut ibu. Jadi saya punya sekian aturan. Misalnya ini tahadus bin, saya punya sekian uang. Bilang dalam ini khusus ibu, nggak usah pamit. Ini ada sekian fasilitas uang kalau untuk ibu nggak usah pamit. Ini mobil kalau untuk ibu nggak usah pamit. Padahal ibu kadang mau tindak aning sawah, mungkin mau sepuh, nanti kadang gelap sawah, nggak mau mobil. Ya dalamku tak bisa gitu. Misalnya dalamku kok ibu lagi seneng, perkara ini adalah yang diminta bantu dalamku. Padahal saya tugas di saya, tetap tak akan ngalahkan. Kalau ibu menghendaki kamu, meskipun kamu tugas di saya menangkan ibu. Guling-gilingan kalau kita ini hormat. Itu fikih. Jadi kita mengimplementasikan al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Maknanya paling gampang adalah keinginan kita runtuhkan semuanya demi keinginan ibu. Setidaknya ada aplikasinya. Kalau bahasa komputer itu ada aplikasinya. Mau maca hadis iku tapi jebule. Ya mobil sendiri juga ibu. Piye to? Pengajian. Pengajian itu golek duwe, nak ngurmati ibu itu malah karuan swarga anak-anak. Kecuali pengajian ikhlas, anak ikhlas orang ngamuk tiga ibu. Baca nom misalnya pengajian mobil tiga ibu ubah lah kena ujek nom. Isen aku kiai, isen mana nara toat. Mana anak. Marah ini watak ini marah ini. Maka fikih itu penting karena itu yang bisa bikin standar apa? Bisa bikin apa? Standar. Fikih jelas aturan mainnya bahwa kita jauh di bawah ibu. Sehingga wujudkan dalam aturan hidup itu tadi misalnya khusus ibu nggak usah pamit. Kalau candalem diceluk ibumu menangkan mengalahkan diri saya sehingga Allah berso kalau orang ini luar biasa benar-benar al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Allah berkali-kali nyeluk candalem misalnya ada tamu gitu butuh mbak-mbak untuk kopi juga. Buat nonton tidak ibu ya sudah selesai sudah. Jadi jelas aturan. Jadi orang istighfar toh. Ya jelas ya aturannya pangeran seperti wa yadrauna bil hasanatis sayyi'ah. Setiap kesalahan kita terutuli, kita hapus dengan kebaikan.
Kesalahane wong utang piye? Nyaur. Apa istighfar? Kesalahane wong kodok subuh, istighfar apa langsung kodok subuh? Mana ana kodok subuh ya kodok subuh bareng ra usah kodok. Astagfirullahaladzim. Ruwe potong ra iso ngaji ruwe potong. Dibantah wong khusuk, angel. Maksudnya sawangane iku otoritasnya tinggi dia, ngene uraan ngono apa? Nek rapati ngalim rasa khusuk, mari didel wong nemen-nemen. Akhirnya malah repot agama iki malah biasa wae. Dadi nek pas salah iku wong ya rapati ngandel ngono. Dadi gue jagali. Nek pas salah ben wong rapati ngandel. Mbak mata kula bener salah pakai aku anut ulama-ulama di sini. Pokoke mantafaq qoha walam yatasawwaf iku tafassaqo. Siapa yang berfikih tidak bertasawuf itu berstatus fasik. Fasik itu masih mendingan. Tapi tasawuf saja tidak fikih tahzan maka menjadi kafir zindik. Karena pasti punya keputusan khilafal Quran was sunnah. Dia sering punya keputusan yang jauh berbeda dari Quran dan sunnah. Karena tidak ada ilmunya. Apa tidak ada? Tidak ada. Wong kula bolak-balik krungu, ana wong wis puluhan tahun ra salat, bareng tobat kepengin salat. Sowan wong model ngono-ngono iku wis penting istighfar sing akeh. Bar saiki. Bareng sowan aku yo tetep wis ngene ae, pokoke tiap salat ping pindho jeng yo. Anggap bae sing sitok iku nggo ngodoki masalah. Nah, dereng 10 tahun Gus. Lah nek pengen cepet 10 tahun tiap salat kowe ping 10. Lah kok terus ra sida tobat mergo kesel ae meneng ngono. Lha fikih kan aturan mainnya jelas karena dia ada sholat 10 tahun ya sudah. Setiap sholat gue double. Anggap baik sing sitok sholat hari ini, sing sitok sholat masa lalu, paham ya? Lah nak kok 10 tahun ya tak tahu naik 10 tahun ya berarti wis bar. Lah nak pengen cepat bayar kredite ya tiap bar sholat. Jadi 10, jadi ngambil kredit mobil sing langsung kira 10 juta kan cepat selesai. Apa paket sing 1 juta tapi 4 tahun misalnya kan. Jadi kalau fikih jelas aturannya apa? Gus kula nu ra salat. Kula nate sowane wong fasik tapi tahu santri terus fasik. Kok salat 3 tahun. Super. Wah, nuwangi kula tobat, Gus. Wis salat nek ora salat pirang tahun? 7 tahun iki eling ndas. Ya ora takon istighfar ya tiap salat iku udah beli. Nah, tapi ya mau. Istighfar engko bahas engko. Penting wajib sih. Napa? Ya ono sing gitu. Lah ora kok istighfar. Malah iki kiai rapal donga salat temen. Lah kok iso? Lah anggere julus binas saja ten namne Rabbil firli warhamni. Lah rumahmu iku gak istighfar ae, Bro. Wong salat. Kadang kiai kok ora pokok istighfar Gus. Lah nek pas lungguh binas saja ten muni piye? Apalam salat piye? Rabbil firli. Lah iku mbok anggap donga apa? Donga sugihan. Saya agar julus beda saja, tak otomatis beribu. Lalu dongo istighfar atau dongo sugihan. Malah ngaji, ya fikih itu perkuat supaya aturan dalam Islam itu jelas. Dan nanti setelah itu baru ngomong tasawuf. Jadi misalnya zakat, ya sudah uang zakat itu sekian. Setelah 1 nisab wajib zakat dan kewajibannya tiap tahun. Ya sudah seperti itu. Diberikan siapa? Ke mustahik. Mustahik itu sebenarnya ada 8. Sudah jelas detail. Lalu orang 8 ini kalau nggak ada ya diberikan yang ada. Kan dulu partai itu 8, lama-lama kan tinggal 2 misalnya. Ya kubu sana dan sini kan. Neng Indonesia kan paling karek mufukara ambek masakin. Karena kalau amil di Indonesia rata-rata kan dikelola diurus negara, apalagi yang Basnas itu kan digaji negara. Tapi kalau di masjid-masjid ada amil, tapi kan sukarelawan. Kalau misalnya amil zakat, memiliki amil zakat untuk gak ya umumnya rantul. Rata-rata kancan nom-nom anak kiai ini anak kaji-kaji kan bisa gaya-gaya kan serabut untuk beras. Bokai malah tersinggung, kok beras? Lewat nek juga bareng jadi ambil zakat kita bokai beras. Manuk tapi bokai beras yang mana? Kalau lah ya setuju sih, ambil masjid tiga. Karena apa ya anak-anak muda itu kan bocah yang nggak banyak kepentingan. Ben kulino ikhlas, cara ulo ben kulino ikhlas, ben ngono terus. Nah, ono sing suka ngekei kopi atau rokokan ben bunga-bunga terus pokoknya sementara. Sok janom kok ijen nom kok mikir apa? Beras perkara nih rasa awake apa? Amil. Ku apa-apanan. Wong ora dididik ikhlas.
Cara kula nu ra. Dhisik amil zaman Nabi bayangane ra ngono do konto. Kanjeng Nabi ku ngutus Sayyidina Ali ku ning Yaman. Nggo ngurus zakat. Wis iso bayangno Madinah Yaman. Wis ngono cek numpak unta. Mulane dhisik amil iku untuk jatah. Iku yo kangelan tenan apa? Tapi kalau terus muni. Terus kowe aja dadi kok cara Gus amil saiki ra untuk goblok lawas ya nek ngono ora ngono maksudnya iku ya kira-kira dhewe. Dadi dhisik gambarane amil iku Nabi ngutus Nabi ning Sayyidina Ali temu di Yaman. Terus ngendikan cung jupuk zakate wong Yaman. Engko carane ngelola ngene tuh khodu min agniyaihim faturatu ala fuqaraihim yo zakat dijupuk saka wong sugih dikene wong fakir. Jadi dengan jarak seperti itu, kangelan seperti itu ya pantesin untuk ambil. Pantesin tuh. Iku aku gak yakin nak Sayyidina Ali untuk mereka Bani Hashim. Ya, tapi jelas itu ya sembah lah. Pokoknya sementing itu wis bayang ngono. Makane iku umpama amil entuk bayangno sing ana kangelane napa? Lah setahun pisan mo ngumpulno ning masjid terus diterone rondo-rondo. Iku nek nggo sepeda motor. Mbek kanca-kancane guyon cara aku ya ngopi, guyon-guyon terus. Sapa rondo sing kurang iki. Ya sing ngono bariku wis ngono apa? Kok terus gue beras 2 kilo mulai iku. Apalagi anak-anak muda kayaknya kan lebih ikhlas kan enggak berarti banyak apa? Kepentingan, ada banyak mikirnya sudah lah harus. Jadi kecuali kangelan, nah iso lah, soalnya iso. Teng Indonesia gimana? Kalau ambilnya bener-bener kayak kemarin saya punya temen pengurus zakat di Riau. Nah itu kalau setuju untuk tak takoi zakat di mana? Dia itu ikut lembaga zakat. Itu dari Kepulauan Riau yang kota, itu dikirimkan ke pulau-pulau Riau kecil yang dalam layaran itu sampai 1 jam 2 jam. Ya kayak di Karimun Jawa itu kan misalnya ada pulau-pulau kecil yang tertinggal. Jadi zakat ditororono, Gus. Ya itu kalau seperti itu kangelan gitu ada nantang marah bahaya, ya itu cara pulau ya untuk bagian. Mereka ya ono repot, ya ono apa? Dan dia memang nggak punya pekerjaan, dia pekerjaannya hanya sebagai pegawai amil zakat. Jadi pokoknya dikira-kira sendiri, apa? Dikira-kira sendiri. Nah, syukur-syukur sekarang banyak orang yang suka kemudian mengabdikan diri jadi relawan zakat malah bagus, dia tidak kepikiran dapat itu. Ya sudah, pokoknya sementing kalau seperti itu tuh nggak ada ukurannya. Istafti kolbak, tanyakan hatimu, itu pantas nompo tak? Apa pantas nompo tak orang? Wal makola tu sabiau di makola kang ngaping pitu an alien radhiyallahu anhu wa karrama wajhu laula khamsu khisalin. Umpama ora ana te 5 tingkake sifatin tegese pira-pira sifat madmuatin kang den wudu. Nasara yektine diwodo dikritik disalahkan. Nasara yektine dadi sapa nasu manusa kullu kabeh nas iku sholihin saleh kabeh. Kalau saja tidak ada hal 5 ini pasti semua orang saleh. Kholisina tegese lepas kabeh. Kholis manane lepas atau terbebas kabeh minggu lifasatin sanging kabehane kerusakan. Awalu hati kawitane khamsun alqanaatun rima. Biljali klan goblok. Mari donya rusak nak goblok nerompo. Tenang wae. Air rido tegese rido biljali klan goblok. Bi adamil ilmi klan orang ngerti bidini klan agama. Ada 5 hal yang andekan ndak ada hal ini maka orang semuanya soleh. 5 hal sing dadekno wong ra soleh siji alqanaah bil jahal. Goblok ya tenang wae. Iku semari perkara napa? Goblok ya tenang wae. Nek kok sampean iku hebat. Gak tenang, mulane tugo nasoihul ibad ngaji esuk-esuk wae kodang iku. Berarti dianggap gak tenang. Riwayat wa Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawu sapa Nabi, Allahu ta'ala yo begitu. Iku sajane ya bodo mau. Sajane cara gampang ya bodo. Allahu ta'ala ya bodo iku ora seneng sapa Allah. Allahu ta'ala ya bodo ora seneng sapa Allah. Nah yo gitu ya Allah ku ora nyenengno. Ning wong alim maksudnya Allah membuat orang alim normalnya ora seneng donya. Saya ajane gampang ya bodo. Muni harokati ora harokate sing aran, harokate sing nulis ora harokate sing aran. Dadi nek saya beda ya sah wae. Sing harokati sing aran sing nulis. Sing nulis, nek sing harokati sing aran kula ya hormat ke Nawawi. Sing nulis ya kuwe-kuwe barang kadang. Allah ya bodo ora seneng sapa Allah kula alim saben-saben wong alim. Di dunia kelawan dunia urusan dunia ku dene pinter tapi jahilin bodoh bil akhirah kelan urusan akhirat. Apa itu gak suka orang nak urusan dunia pinter ra karuan, nak urusan akhirat goblok ya gak karuan. Allah gak suka orang yang urusan dunia roh, nak urusan akhirat gak roh. Ruang riwayat hadis wal hakim marwi ana sallallahu alaihi wasallam qol dzambul alim dosane wong ngerti ku dzambun wahid tapi wa dzambul jahil ku dzam bani itu sallallahu.
Ana kaya aku mbek kowe dosane ya akeh kowe pokoke wis dambul alim dambun wakhid dambul jahil dambani. Iku sone apik muni dosa loro, ajane ora loro tok. Iki apik. Kok mesti dik temen kok mau loro kok penak. Loro pakai. Mas loro ping, apa? Loro tapi apa? Ping berkali-kali. Rawu ngwonten hati sobat dilam. Terus dosa meneh wal khirsulan ngungseng seneng banget alat dunia yang atas itu. Ruwiyatin wa ta'ala annahu sallallahu alaihi wasallam qol azudu taizuat fi dunya inda dunya. Iku yurihu iso nanang nopo zuat alqalba ing ati wal badana lan badan. Wa warafatu te seneng di dalam dunya kutut iku. Iku iso ngrepotno apa seneng alqalba ing ati wal badan ing badan. Wa terbroni. Wa ruwiya annahu qala nikmati dar ad-dunya. Nikmat iku nikmat banget apa adaru omah dunya utai dunya. Enak-enake omah ya dunya liman kedhe wong tasawada kang sangu sapa man minasang dunya li akhirati. Jadi dunya ini wilayah yang super, wilayah yang luar biasa. Asal kita gunakan untuk sangu akhirat. Hatta yurdi menanu jogeman ngeritik dunia teman-teman. Kita nanti di akhirat semua memori kita tentang dunia. Kita ning swarga ya mergo prestasi kita di dunia ya lewat sujud sedekah macam-macam. Kita nanti masuk neraka referensinya ya zaman kita di dunia. Ya, maka dunia ini rumah yang super istimewa. Asal syaratnya liman kedhe wong tazawada kang sangu sapa man minha sanging dunya di akhirati karena akhirate man hatta yurdi asigo ngridano sapa man robbawe ing pangerane man. Jadi ning dunya sujud lomo atine apik kabeh orientasine golek ridane Allah. Kalau kamu demikian dunia itu rumah super karena rumah yang mengantar kamu ke surga. Tapi wabi sadar ada dunya ele-ele omah ya dunya liman kedhe wong sedat kang alang-alangi apa dunya ku ing man an akhirati sing akhire man wa qasarat lan pepeko sapa man ceroboh sapa man bi ing dalam iki an ridho rabbi. Dunya iku ele-ele omah jika itu menghalangi kamu sangka ridane Allah Subhanahu wa ta'ala. Rawahul Hakim. Wasuhulan medhit bil fadli klan luwian. Ail bukhlu tegese medhit bima klan perkara zada kang tambah apa man hajati sing hajate man fidzalikal waqti ing dalem kono-kono wektu. Wariba lan ora ikhlas fil amaling dalam amal etar kul ikhlas tegese ora ikhlas fil amaling dalam amal bimula hadati ghairilah lan delok liyane Allah fil amal. Ruya annahu qala satuna siti banget siksa adaban yaumul kiamat kuman wong. Ele-ele siksa ning kiamat, siksa paling dahsyat di hari kiamat iku ngene kanggo sapa? Man iku kanggo wong, yuri kang ngetokno sapa man, memperlihatkan annasa ing manusa liya. Orang yang memperlihatkan ke manusia yang lain annafihi khairan, bahwa dia punya kebaikan, wala khairofi, padahal hakikatnya tidak punya kebaikan. Terus saiki wong tebar pesona itu. Kesannya baik, padahal tidak ada kebaikan. Kesannya soleh, jebule ra soleh blas iku modus. Parah. Nanti lara-larane siksa orang yang memperlihatkan ke orang lain bahwa dia soleh, padahal tidak soleh sama sekali. Rawahul Hakim. Mulane bener, biasa wae kan. Ya pokoke sampeyan sing biasa wae. Aja ngetokno soleh nemen-nemen. Nek ora soleh malah diaudit mbek pangeran, apa? Biasa nek guyu-guyu, biasa guyu banter. Ajane guyu banter mari mati hati. Lah tapi nek kowe khusuk modus lho. Dadi milih di kaya hisab guyu banter apa dihisab meneng terus modus pura-pura soleh ayo milih di. Berat di hisabnya. Berat pura-pura. Mergo kok pura-pura terus ngomong udah enggak bener. Padahal kadang enggak ngerti sama sekali. Salam ya Kang Marabin. Waru ya Nabi sallallahu alaihi wasallam qol man utai sapani wong aro iku memperlihatkan sapa man anasa ing manusa. Diperlihatno faqama ing sak dhuwure perkara indahu kang sak dhuwure man nal khosah sing wedi pengiran fa huwa munafik. Orang yang memperlihatkan dirinya ke orang lain seakan-akan dia itu takwanya kelas A, itu munafik. Wong kelas biasa wae sithik-sithik astagfirullah. Sithik-sithik astagfirullah. Sebelum arah macam-macam. Tapi nak dengar dong astagfirullah. Sono wong ngrasani wong liya astagfirullah. Wong bakas politik astagfirullah. Saiki wong dolali akhirat. Padahal jebule nek ngomah ujube ra karuan sombonge gak karuan. Orang yang memperlihatkan ke orang lain bahwa dia seakan-akan soleh padahal tidak soleh bahwa munafik. Panik aku mulane roh kowe beling wah iki wong jujur. Pasti jujur ya pancen tenan beling ngono maksudnya. Tapi nek ana wong saleh coba tuduh jangan-jangan modus ya ora usah ngono ya. Maksudnya mikir awakmu dhewe lah apa mikir wong liya. Tapi jelas man arana safaqama indah minal khasyah bahwa munafik. Rawahul Bukhari waduh repot nek Imam Bukhari. Lah nek misale rawine gak Bukhari ya paling hadis masalah ngono.
Oh, ndak hadis sahih, ndak bisa dibuat pegangan kan. Dan Rawal Bukhari tuntas ya Pak. Ya, sesuai biasa, kamu udah biasa. Kalau nu tak senengi bapak nu itu biasa. Mau nak isuk nganten iki biasane bapak mlaku ya kadang keturunan kadang mboten mlaku. Ngerti takoki tiyang iki badhe ngendi ngentekno dhuwit. Bingung ngene itu nyoti dhuwit. Ya senengane ngentekno dhuwit kan jajan ya ora mesti timbang. Terus kadang dia ning marung bayar mbek 100.000. Zaman bapak sono di 100.000. Iya dhuwit kok akeh entek mesti boleh. Oh iki dhuwitku paling cilik. Bapak senengane guyon. Ya dulu ya saya eskal kenapa gitu, saya ngerti. Bapak ingin mentertawakan dunia. Dunia itu lucu, itu lucu-lucunan. Dunia ulah ibu apa? Walaupun ya sama. Ya kan laku-laku terus nilai konco-koncone kadang 3 kilo, 4 kilo ya selang laku. Nggak neng jalan ketemu angkot terus numpak angkot, ya sih santai. Saya yang ngasih mobil, soalnya bapak kalah. Mana nurun tengkulo-kulo ngebis di biasa gue mobil ini. Bapak ini terus gabungan mobil sebenarnya kadang. Melaku-melaku sama angkot, kadang supirnya jenis rotor kena bapak. Jadi tunggu di rasi itu, mohon pulau ternon. Sekuyan, enak jadi supir. Enak ya, enak jadi kiai bantah-bantah lucu darah karo. Semua deh. Sing kula kenang bapak cerita debatnya wong melarat wong sugih niku paling tak kenang. Wong melarat itu nak poso kan tetap macul, kadang macul buruh wong. Kan repot wis macul wis buruh wong. Protes nih wong sugih. Enak jenengan wong sugih. Poso turu ning omah ndelok TV. Kula niku wong melarat. Dadi nek poso iku berat. Wis poso iki macul buruh upoh. Umumnya wong melarat kan cara berpikir begitu. Kowe rasa tak warai kan nglakoni. Dadi maksudnya ora tak warai. Dhewe sing sugih enak, lho enak jenengan. Lho niku wong sugih. Ditangi turu ngopi, sarapan pecel, mengke awan sithik rames, mengke sore nyate. Dadi sing kula tinggal mangan niku kathah. Nek jenengan kan biasa ra mangan. Lagi wong melarat iku sadar kan wong melarat itu kan enggak tahu berpikir cara wong sugih. Dadi ngenteni diwarai cara berpikir wong sugih. Akhire sing melarat iku oh nggih sami-sami berat. Wong sugih poso berat. Karena banyak yang ditinggal. Ya mau esok ngopi misalnya pecel awan titik ramah. Engko awan gudeg engko pemene wong Surabaya nanu kan seneng jenenge makan-makan acara. Jupul ini semuanya ditinggalkan. Jenengan kan pun biasa ninggal ngoten sedanten. Wong jenengan tiyang melarat. Akhirnya oh nggih sami-sami repot. Niku kancane bapak. Bapak itu kanca sugih Surabaya. Nah bapak nape itikaf di masjid tampil ngajak om melarat. Nah 2 orang ini debat ditunggoni bapak. Jadi kayu bos batik. Zaman itu sempat BMW. Wah itu angger itu. Angger tanggal 21 ngajak itikaf bapak. Marah nih bapak gue BMW. Kok naruhan. Mau gue itikaf. Ibu itikaf di masjid Tuban itu lagi 2 jam. Mau gue medal boleh sate. Jadi jedanya itu nyate. Kok itikaf nih. Mau gue itikaf. Nggak bareng jam modal mali, boleh ketan. Itu sing melarat jo melok. Jadi mau itikaf bawa BMW, amin jeda. Wiritan tiap 1 jam jeda. Sing melarat urung-urung kok leren, wes tak. Ora rasane itu. Akhirnya bareng sing sugih do metu sing melarat. Derek. Kalau gak ada rencana, nanti kalau nanggir umurnya mau tambah mau rencana punya itikaf seperti itu. Kenapa di daftar monggo nanti itu itikaf jeda, itikaf saya go BMB no, sanggup. Ini tadi misalnya 21 yang masjid Tuban, kok 23 yang masjid Demak, pokoknya boleh masjid wali-wali. Nah, yang melarat itu karena langsung full, maksudnya itikaf full. Yang suka tiap 1 jam untuk jeda. Kiai ini seneng jeda santai wae. Wong cara kiai mau itikaf ning masjid ibadah nyenengno bakul yo. Kiai kan ilmune akeh. Jadi bapak tenang ae. Lah aku kiai ning dhewe ibadah tenang ae. Santai ae. Ya karena tadi sebetulnya berpenampilan soleh kalau benar-benar enggak soleh itu masalah. Man aron nasa faqama inda minal khasyah bahwa munafik. Jadi orang yang mempertontonkan, memperlihatkan ke orang lain seakan-akan dia punya kelas khosyah, punya kelas takwa yang luar biasa, padahal dia takwanya biasa-biasa saja. Iku bahwa nanti kalau ada di Jawa itu biasa wae. Nanti sarok pulau mbah mun wong alim-alim wae poso ya biasa.
Enggak terus over ibadah biasa. Sing luar biasa itu amal mereka. Tapi ya penampilannya apa? Biasa. Sarung kulong soleh-soleh orang terus sidik-sidik istighfar biasa. Bukan berarti mereka ada istighfar karena takut memperlihatkan kesalehan di luar kapasitasnya. Keman arnasa fokomain dah minal khasyah bahwa mana sarung kulong soleh-soleh ngalim-ngalim uripe ya biasa. Sarung kulong Mula roh bangun ketemu bapak ikut cukup-cukup. Nunggu ketemu top ikut cukup-cukup. Udah bolak balik rawang alim-alim. Ketemu ikut cukup. Ya biasa. Ya karena tadi mereka adalah orang-orang yang menjaga keikhlasan. Warwiya annahu qol inna wa satana wa ta'ala harrama. Iku ngaramno sapa wa ta'ala al-jannata ing swarga ala kulli mura'in ing atase saben-saben wong sing riya, sing mempertontonkan amal yang di atas apa kapasitasnya. Wong liwat nang hadis sapa Abu Nu'aim terus terakhir sing masalah berat wal ijabulan wong muk bangga biro iklan pendapat ide kayak sekarang setiap orang hanya mengkagumi pendapat kubunya sendiri dipek menangi dhewe cara Jawa itu termasuk kerusakan itu. Ain istisan utik sing anggap apik muk biaklihi kelan akali wong dhewe wa tadbiri lan oleh ngatur awake dhewe. Jadi kalau aturan yang dia bikin dianggap yang terbaik baik, mengkritik orang lain, wah aturannya harusnya nggak seperti ini. Nah ketika aturan versi dia dianggap yang terbaik, itu jenis ijab birro'i dan itu mari dunia rusak. Wataruf ulan ngerasa kumo luhur, rif'ah maknanya dhuwur, maknanya ngerasa kumo luhur, ngerasa paling tinggi, bidalika kelawan aklihi wa tadbir walan.